¿Qué hola, chavalones? ¿Qué dicen? ¿Cómo andamos? ¿Qué de nuevo? Aquí andamos chambeándole con una lavadora Whirlpool. Esta lavadora la trajo el cliente. Ahí tenemos el modelo. Tiene un ruido. Ahí la tengo lavando. Hola. Ahí tenemos el ruido, chavalos. Vamos a poner pausa. La vamos a recostar. Y nos vamos a venir aquí abajo a chequear a ver qué es lo que nos está pasando. Vamos a venir y vamos a quitar lo que viene siendo esta tapadera de plástico, este tornillo, y tiene el otro por el otro lado con un dadito 516. Lo vamos a remover. Bueno, chavalos, pues vamos a quitar el tornillo de acá de adentro y vamos a quitar este. Entonces, ahí está el problema, chavalos. La polea esta está desgastada de adentro. Vamos a quitar la banda. Quítale aquí. Miren. No debe tener juego. ¿Ok? Miren. Esto no debe estar. Entonces aquí vamos a agarrar un dado de media o 13. Aquí le puse un dadito 13. Se descargó la pila. Ay, ay, ay. Vamos a cambiarla de volada. Pues ahora sí. Tengo las pilas cargando aquí. Y ya me las movieron. Otra pila, chavalos, pues vamos a quitarle. Vamos a quitar la tuerca. Ahí salió. Ahora sí, bajamos lo que viene siendo la polea. Pues yo la miro que no está dañada. Nomás que se le ve mucho juego. ¡Hello! Bueno, chavalos, ay, discúlpenme, pero llegó un cliente. Le estaba diciendo que la noto como que pues le tengo un poquito juego. Entonces lo que voy a hacer, le vamos a cambiar la polea. Le voy a poner esta que tengo aquí. Con esta se mira que está más macizo. Ok, vamos a ponerle esta. Ponemos la tuerca. Si gustan mucho le agregan silicona aquí para que no se afloje con el uso. Sí. Pero yo lo meto con el impacto este. Ahí queda bien. Ahí está, chavalones. Y miren, bien maciza. Ahí quedó. Ahora sí, ya se nos descargó la lámpara.
pero voy a poner la banda. Ahí ya se descargó y ya no prende. Vamos a ver si prendemos aquí de la cámara. Ahí está. Perro el celular. Ahí está, se pone primero del motor, luego se le da a la polea. Vámonos. Okay. Se pone del motor y luego se le da a la polea. Ahí está. Ahí quedó, hay que acomodarla bien el motor. Ahí está listo, chavalos. Ya no se mueve la polea. Todo bien. Ponemos su cobertor con el ladito 516 aquí. Así. Ponemos el otro lado. Ahorita la vamos a conectar. Vamos a seguir poniendo. La tengo en pausa nomás. Ahorita debe de funcionar. Ahí está. Vamos a ver. Vamos a bajar. Y le ponemos start porque la tengo en pausa. Ahí echó poquita agua porque la ladeamos. Y ahí debe ponerse a lavar. Ahí está, chavalos. Se le acabó el ruido. No más ruido, chavalones. Ahí está solucionado rapidito. Cuando tengan ese problema, pues hay que checar la polea. ¿Okay? Ahí está. Ahí está el número de parte por si le quieren buscar. W 10006356, número de parte. Ahí estamos, chavalones. Ahí quedó silencita. Ya no se escucha. Ya va a tirar el agua. Ahorita le vamos a hacer el video de esa también. Y tengo esta otra aquí calándola para hacer el video también. Ahorita hay que reparar esa, hay que reparar esta, pero por lo pronto esta ya quedó lista. Ahí estamos listos. Espero les guste el video. Ya tengo una LG afuera funcionando también. La estoy calando. Ahorita les voy a hacer el video de la LG, una frontal que tenemos allá. Pero aquí nomás le estoy queriendo hacer un poquito más largo el video, a que llegue a los 8 minutos. Ya llegando a los 8 minutos le cortamos porque me dijeron que hiciera los videos de 8 minutos para arriba para ver si así me dan una bonificación en el YouTube. Bueno, pues ya llegué a los 8 minutos con 2. Vámonos, chavalos, ahí estamos listos. Saluditos, cuídense, fierro, vámonos.